nou sipoze ena nou lexekitif a Port-Louis o biro di parti, me nou'nn deside pou elarzi li, pou vinn isi, sinpleman pou kapav akeyir enn tigit dimoun anplis, me la, mem lasal Val de Vie pe deborde, mo dir ou fran, fran mem. Sa donn mwa mari kouraz. Kamarad, taler nou pou ena de diskour. Nou dan enn lexekitif, me li inportan ki ena enn zafer ki tre inportan. Se ki ou kapav abes enn dimoun, ou kapav atak enn dimoun, ou kapav pa dakor avek enn dimoun, me kan ou bles dignite travayis, ou gagn so repons. Azordi, mo pli gran fierte, mo pli gran lazwa, se ki nou'nn avoy enn mesaz kler a tou dimoun kan nou montre linite Parti Travayis. Nou fode pa, fode pa, mesie kamarad, enn minit, enn kou. Fode pa nou tronp ladverser. Nou'nn dir sa dan biro politik, ladverser ki pe pouri nou pei, ki pe fini nou pei, ki pe detrir tou sa ki Parti Travayis inn fer pandan de banane, ki pe touy dimoun, ki pe touy nou zanfan, ki pe fini nou lekonomi, ki pe kokin lamone, se MSM ek klan Jugnauth. Sa fode pa nou bliye. E samem nou tristes. Nou tristes, se ki Dokter Ramgoolam, enn minit. Dokter Ramgoolam, mo dir sa devan li isi, li pa kone ki mo pou dir la. Dokter Ramgoolam, san dir nanye biro politik Parti Travayis, san dir nanye lexekitif Parti Travayis, li pran so baton lape, li al get Paul Bérenger kot li, li al get Xavier Duval kot li, li al get MMM, li al get PMSD, li dir dan lintere sa pei la, lopozision bizin ini fas a sa gouvernman la. Li al laba, apre li dir biro politik, apre li dir lexekitif. Nou poz li enn pake kestion. Me kouma enn sef ki ena enn vizion, ki'nn get lwin, ki'nn get lintere pei, li pa'nn get so lintere, li pa dan parlman. Li pa'nn get pou li, li'nn get sa pei la, li'nn get nou zanfan, li'nn get zenerasion avenir. Lantant pa ti enn lalians. Lantant ti vini, nou pe marse. Nou'nn al fer candlelight dan Sin-Pier. Nou, Moka. Nou'nn al fer depo zerb dan Mahebourg. Kisannla ti lider Parti Travayis? Dokter Ramgoolam. Nou'nn al fer lamars le 13 dan Port-Louis. Kisannla inn lans invitasion? Kisannla lider Parti Travayis? Dokter Ramgoolam. Kan la eleksion minisipal deryer laport, pou nou avoy enn mesaz kler a bann Jugnauth, ase fini nou pei. Kan eleksion zeneral, eleksion minisipal deryer laport, kan nou bizin avoy enn mesaz kler, zot bour Parti Travayis deor. Zot dir, zot dir, problem la, dimoun ki finn fer lantant la, dimoun ki finn kre lantant la, dimoun ki'nn amenn enn lespwar dan sa pei la, kan li'nn kre lopozision ini, Dokter Ramgoolam. E zordi, zot pe vinn dir nou, zot anvi met zot nene dan nou lakwizinn. Zot anvi met zot nene dan nou lakwizinn. Me nou, nou'nn montre, ala li la, linite Parti Travayis. Nou'nn montre, mo pou terminn lor la avan mo pas lider. Nou'nn montre, mo ti anvi ena sa mesaz la bien kler avoye. Nou'nn montre ki Parti Travayis pa atase ar pos Premie Minis, ar pos lider lopozision, avek pos whip. Non! Nou, nou krwar dan linite lopozision. Nou, nou krwar ki bizin enn sel avek enn lider pou afront sa gouvernman la. Arvin Boolell inn demisione, nou'nn avoy enn mesaz bien kler. Shakeel inn demisione, nou'nn avoy enn mesaz bien kler. Nou mesaz li kler. Pa vinn morsle Parti Travayis, koup Parti Travayis. Parti Travayis ena enn lider. Parti Travayis ena enn lekip. Parti Travayis ena enn parti ki ena enn lam. Swa to pran tou, swa to pa pran nanye. Avek nou pena li. Kamarad, mo kone ki Lil Moris pe atann enn mesaz despwar. E nou mesaz despwar, seki nou pe demontre zordi, kan Arvin inn fer saki li'nn fer, kan Dokter Ramgoolam dan so interview inn avoy bann mesaz bien kler de saki inn pase dan pei depi 2019, de saki inn pase dan sa pei la. Shakeel inn avoy enn mesaz bien kler kan li'nn prezant so demision kom whip. E zordi, nou kapav pena lider lopozision, me mo dir ou, nou mari fier kot nou ete. Nou fier. Nou fier nou enn travayis. Nou fier, nou pa per ki nou pa kas latet ar pos. To anvi lager pos, pas to letan lager pos, diskit pos ki to le, prezidan, vis-prezidan, lider lopozision, tou. Nou, nou ena nou fierte e nou pou gard nou fierte. Kamarad, mo pa pou pli long parski letan fer defo, nou ena enn konferans de pres zis apre pou eklersi sertenn zafer. La, premie fwa mo fer enn lexekitif sa kantite dimoun la. Mo krwar kan pou renouvle lexekitif la, lider, si ou bizin met sa kantite dimoun la dan lexekitif, pa pou fasil. Donk la, kamarad, mo pou demann zot, zot disiplinn, parski mesaz Dokter Ramgoolam, apre nou pou ena mesaz Dokter Arvin Boolell, mesaz la, li enn mesaz a tou lanasion morisienn, a tou dimoun dan kwin Moris ki pou ekout li. Parski mesaz la, li pou enn mesaz despwar. Parski pou redres pei la, pou redres Lil Moris, zis Parti Travayis, so lekip, avek nou lider, ki kapav dres sa pei la. E la, bann la inn fer mwa sign, nou pe sanz orater. La, samem mo dir ou, kot nou ki ena lantant. Kot nou ki ena lantant. Trouve la, mo dir, toultan mo dir, mo ti dir sa dan enn komite, ou kone mo siez dan komite sis la, mwa. Mo siez dan sa komite sis ki asize get sa bann zafer la. Dokter Ramgoolam souvan dir mwa, "Calme toi, calme toi." Mo kone mwa. Toultan mo dir, ant larb e lekors, pa four lame ladan. Zot, zot kone sa de la ki ena dan zot latet. Toultan mo dir li, e li bon, li bon ki nou ena nou lantant, nou ena nou diverzans, me selman kan Arvin, avek so pos konstitisionel ki li ti ena, li ti dir mwa o telefonn, avan li al soumet so demision, li dir mwa, "Mo ena enn dignite, Patrick." E sa dignite la, sa dignite la, li pa zis dignite Arvin Boolell, li pa zis dignite Shakeel Mohamed, li pa zis dignite Dokter Ramgoolam, li pa zis dignite Patrick Assirvaden ou bann lezot. Non! Se dignite Parti Travayis ki nou pe defann. E la, lapres pe atann sa, tou dimoun pe atann. Mo pas zot. Dimoun ki yer finn refer fierte Parti Travayis, Dokter Arvin Boolell. Mo krwar pou bann kamarad ki'nn trouv biro politik finn zwenn, nou finn diskite pandan plis ki 1 er-d-tan edmi, e ansam avek Arvin Boolell, so expoze, malerezman, nou kamarad Shakeel par nou, nou ena enn panse spesial pou li, li soufran, me nou kone ki ansam, li'nn solider avek leparti, Li finn soutenir lapozision di parti, e yer lor radio ankor, malgre so lasante, li vinn intervenir pou li met le pwin sir le i. Li kler pou tou dimoun zordi, mesaz la bizin al dan tou kwin Moris, ki Arvind Boolell e Shakeel Mohamed, nou'nn demontre, nou pe demontre li, ki zordi nou pa le pos lider lopozision. To'nn met nou deor dan lantant, to'nn fer saki to'nn fer, me nou, nou pa pou mank ladverser nou target. E sa li inportan. Kamarad, devan nou, avan mo pas le lider, devan nou, ena enn zafer extraordiner pe vini petet, ena eleksion minisipal divan nou. Biro politik inn zwenn taler la, nou'nn pran sertenn desizion o nivo intern. Biensir, nou pou travay li dan bann CLP, me sa lekip dimoun ki'nn deplase zordi la, anou pran langazman devan lider e kamarad Arvind e tou kamarad, pou eleksion minisipal, si nou bizin lager tousel, nou pou lager tousel dan eleksion minisipal. Kamarad, avan mo pas le lider, ena enn zafer ki mo ti anvi dir. Depi 2014, pena enn dimoun, pena enn dimoun ki'nn pli sibir persekision dan Moris ki Dokter Navin Ramgoolam. Pena! Bann Jugnauth pran pouvwar an 2014, 2015, zot met 11 sarz lor Dokter Ramgoolam. 11 sarz! Zame sa inn arive lor Paul Bérenger. Zame sa inn arive lor Xavier Duval. Zame sa inn arive lor Anerood Jugnauth. Zame sa inn arive lor okenn lider politik. 11 sarz! Mete konplo lor konplo. Nou pas nou letan depi 2014 a 2019, mont leskalie CID toule semenn. Prezant ankour toule semenn. Bondie gran. Kot 11 sarz zordi? Toule 11 sarz, lakour rezet toule 11 sarz. E zordi an 2021, kan sa pei la pe kase par MSM, kan sa pei la pe morsle par MSM, kan sa pei la pena vizion, kan nou zanfan pe perdi travay, kan Air Mauritius an fait, kan larzan pe bangole, kan dimoun pe mor, sel rasanbler kapav tir sa pei la kot li ete, se Dokter Navin Ramgoolam.